无人机飞天车在您大楼窗外飞来去的，您能忍受吗 ？Hilda 相信绝大部分的人会说完全不能接受。很危险的，但 Hilda 全世界我们每个人每天都与堪称地表最危险的凶器汽车、机车穿梭贴身悠游其间，甚至还要置身其中以此为乐。这两者的危险程度有何差别？是人类对未知的事物有充满敌意的潜在大脑想象所造成排斥的原因，还是人们对于人类靠工具飞在空中是痴人说梦？还是只是一种传闻？听说有人利用工具飞在空中 Hilda 但 Hilda 我想 Hilda 就不过是工具不同而飞在空中 Hilda 除了飞在空中 Hilda 也就只有飞在空中 Hilda 如履平地而已 Hilda 就如此而已 Hilda 有那么多的不行吗？动脑人才不会痴呆 Hilda 所以我常想东想西 Hilda 防脑雾。毎日無数のドローンがあなたのビルの窓の周りを飛んでいるのを皆さんに聞いてみると我慢できますか？ほとんどの人はそれは全く受け入れられないと言うと思います。危険なほど、卵、世界中の誰もが毎日、最も危険な武器、自動車と機関車を持って地上を移動し、その中にいることを楽しんでいます。両者の危険度の違いは何ですか？それが、未知のものに敵対する人間の潜在的な脳の想像力を拒否する理由ですか？それとも空を飛ぶのは道具に頼るという噂なのか、それとも道具を使って空を飛ぶ人もいるって聞いたけどという噂なのか。卵だと思います。ただの別の道具で空を飛んでいるだけです。空を飛んでいる以外にただ空を飛んでいるだけです。地面を歩くのと同じです。それだけです。できないことがたくさんありますか？終わり。わからない。認知症にならないためにはもっと頭を使う必要があると聞きました。だからよく考えるのがブレインフォグの予防。If you ask everyone, can you bear it when countless drones fly around the window of your building every day? I believe most people will say that it is completely unacceptable, dangerously. Tilda every one of us in the world travels with the most dangerous weapon, automobile and locomotive, on the surface every day, and even enjoys being in it. What is the difference in the degree of danger between the two? Is it the reason for the rejection of human beings' latent brain imaginings hostile to the unknown? Or is it just a rumor that people rely on tools to fly in the air? Or is it just a rumor I heard? Some people use tools to fly in the air, Tilda alas. Tilda I think Tilda it's just a different tool and it's flying in the air Tilda besides flying in the air Tilda it's just flying in the air Tilda it's just like walking on the ground Tilda that's it Tilda as there's so much that can't be done, can't figure it out. I heard that you need to use more brains to avoid dementia. Tilda so I often think about things Tilda prevent brain fog.